Yo ruej yo merdum şin hec, ti hec ra pê serîyon xwu dir awa zemzem an. Şond dewij hemi dîyên arî vun ma şi zîyaret hecî. Gêj dew zi kuwen cemaet dima û zi şin. Şin zîyaret hecî, hecî awa zemzem kên di, hemin ir awa zemzem don ci, awa zemzem qedîyena gêj ir nîmonena. Hecî gêj ra vun wila awa zemzem qedîya, vun e vaj wa tu ri çay bîyeri. Gêj vun ni, wila ez çay nîwena, mi rî zi awa zemzem bîyer. Se kên nîkên, lakuê kên, gêj vun ni, ez awa zemzem wena, ez çay nîwena. Zerrê cemaet ra yoy vun, yo şêne vun, yo şuşe çay şîrik bîyare bide ci, in gêj ça ra zun awa zemzem çita wa. Hecî zey merdum kên şin çaya şîrik an don gêj, gêj sêna fir don çaya şîrik ir, vun, ya Rabbîm, en seyî yo nîmet yo, mekere heya îta omî hema ez germin a, serdin nîbîya.